Assalamualaikum warahmatullahi kanana sukunyi duna lolo bango bahak ke sugar tringene bakarajo ke merem pilonga na kinyo wakar sugar ini na khibarun kene ka bane kupino ka bango maka jamane ke pepa derun kama ado kumeno gada ya gamuri beda bat ke barunga ura mare mencu bismillah gelle jamane ke no gondi ma jamane ke selang hak sugar tringene sasa hak sugar ni tringe gelle whatsapp nun kama na daga audio nun dambe sudam min ko no maka gelle jamane ke no gondi ma jamane ke selang ora ka sutiga ora ka sumama wakar suka ga walla do na khibarun tring ka bakka king fm 94.7 kaso ni kaleme muhammad geraw umutamba harisa nakasim mandi surubinu kanya sababu ya gadi kitelo program kiasan dengure omaka geli jamani keno ni gatini dangen yuna forest biro igarti na burenja ko ndem fol la kenga maka gelli jamani keno gonde anka mangana sukle be cinde la galinge nyewa nanda ga wara eronga sefa nga dola nga paunga kal sintan kenga jonkom folinga fu garantinti agima gamna kal san karaga na ki karon ka fandanga iri igade ketelo ken qawre alla bem na kal sin qi ansoro ndanga ni nawdu suturan no gonde tampion do kotanga inta kita kal skeri sefu ndem fandanga briyen ka fandanga iga magane non kay sri anka mangana sukle gelle maru nyewa fu garantinta jonkom folinga agima ga tinyani wa fu garantinta jonkom folinga agimanga kinganya yuna forest biro Sisoko habat sauda iqadi kitelo program kiasan ngure o maga gelli jamani ke nogondo suwadu sisoko habat sauda igama ganne dingre bita kenyani gelli saham polla kenga fofu sugani watinye agadalla sama fofu sugani watinye agadan jagale ma fofu sugani watinye agadalla jarana anga kori hette kotine su mare me uru annan kinye sisoko habatu sauda anga kinye sisoko habat sauda anyang qali kenga fefe ina kadangani mina ya kadangani chochi sam iro san serki ya rempe wujini me gelangati banjuni ro gamtel ya rempe wujini me gelangati basewa nawek ya rempe woni mi marem imman karanya nan tampini ni wa tiku ni wa mulanya ni wa hata ngatte ni wa kotin karanya ni wa horusege ni nan ngaw ma ibega wa hata tuwe ni nan tampini ni wa limini ni wa antaken kan wuro ni wa krisnya ni wa antaken kan wuro ni wa jinna setan ni nan tampini wa korte ni nan patin ko wa no ngaten si andam bin swan wa uru annan kinyo siso habar sauda anga kinyo siso habar sauda nyang kali kenga fefe may go nyana mara sem fan nga anda tampion do kotan kida ya garanya nga anda la kanu ko ni len kotan ke bar nga sakkan kama uru annan kinyo siso habar sauda wa jamane ke di ado jamane ke selang kenka gana girno harisa ibega ko S&S properties kubeno marantenga biral gagenga kasigindenga bol sokenga omaga gelle gambia jamane ke no kondere ira gangol lagam naronde nantiro promotion nyana me biranu benu igira gana igiga gana omaga sifo fannanga kuranga no jingano ado mana malado 20/20 alla way nan takkello gelli ke promotion no konne annanya siri anna katuna birankita 20/20 tan segi ado ujunu karagi bane koti mare me onguru kata ibega ko S&S properties ido king fm swagen billin bane ke wakati no mare me ke promotion de ama ken besi fo bane khayde angana lay ibiga ko tanje ba nandaga wara bontu nandaga wara kiti adu kasa kunda kusu birangi ma xanunga alla bay nan takkello gele promotion ken ko ndire ma mare me oni khiri ku numero no yak nga ñam 3790058 2725971 ma 9113985 ogani krikita modi gada masla laga na dabari hibinuga isaka gelli birang kibari ke fannanga omaga gelli jamane ke no khondi ma jamane ke selanga ka kendu kuna marem o watileta ogonartam ona kibaru yum munyakin ka kibaru benu kaga kunya mukoma lenki jamane ke pepa derun kama lenki ke dimma no khond qarsa kendi mogosta ona jokkido kibaru nga kaga kubenu murnu kaga kubenu muku lenki awano kondi kibaru benu kaga kunya muku nanti kirsu benu kirsu nyambugo kasa kunda debe no kondi nandaga kata ibiga ko governo nga west coast region no kondi de wakati be iga daga kata governo kedi ida man ka ko governo keda ado ka governo kedi jabi man khay kawa muku gelli kibaru no kondi harisa yogani ida tilengondi kite nyaga njoronga nanti luwan tengarunga ado joronga yala na jaman no kondi luwan ka ada luwan laga ada sori ke wakati no kondi idi kite nchaka kamade kite nya kammo ka bane kan kondi kawamu ku gelli kibarum no kondi harisa auditonunga ida reportu laga na bukandide ida ko edem nanti mansa kunda hibiga kata tankabe ado milongu kabi ido kuma kenya no kondi wakati be igani haragunde ndabarati jamam palle qalsunga ninya dalasnga omaga gambia jamane kino kondi yere ke ga katu nyana kammo ka bane kan kondi kawamu ku gelli kibarum no kondi harisa
kawtana mbugu na koyde iti iwa murnu police nu maga ina kannel laga ina kiniya ke nganya pamitinga iga katunu bakka iga butintirne laga na iga dabarni mokhombe o maga gambia jamane ke no kondiere ken kaga sagu yaqis no kondi qawa muku gelli qibarum no konde harisa jamane lemunga idi ibega ko soye mbala khullaga ida koy mansa kundanga ke wakati no kondire tarde bega kitine gelli dijan baf certificate process ke no kondi o maga gambia jamane ke no kondire sare kaytu ibega ko angam nant akite mo ko nga gelli gambia jamane ke no kondi yere de ke heru kurumba be gara kenya sakundire harisa ke wakati no jamane lo mundo qaru nga miere ido mana ka qaru na me ke wakati no konde qawa muku gelli qibarum no konde harisa rongo anya sriya ke bi angam nanti agada ibega ko e kite laga na khiri ke wakati no kondire hibe akata suro tamiru nakato ara kunya laga ni kite nga ado ay ibega o degu musoro sikki ke wakati no kondire ke kite na kam mo khabane kanu kondire qawa ken qamuku gelli qibarum no konde kwani ado kibaru kutunga kagi muku sasa nambugo King FM 94.7 omaga gelli jamane ken khondi ke wakati nokonde ka kendi mogosta yerro bicaga fofo su dabaranta ona daga kata URR ya ke wakati nokonde bayre kibaru nga bakam nanti amadalla president Adama Barrow ada meeting laga ada dabare aro CRR nkunga kagada sebe kanne biraga agara Kenya ko kata CRR nkunga anya fuyi ke bangam nanti sere gabe ikun sefe kandu kamalingi sere gabe dangane ke wakati no kondere ka Muhammad Sinira ogana kitati basse tag dingrangade mogada rondi gelle khibaru no khondi odaga da masland bare president Adama Barrow ada manaka sefe kandu ko kuben angam nanti igama gemu jamane lemunga ke wakati no kondere ka kendi mo costa ani mrondo suningami a kaga ne lirni katuta moga jokki ogada rondi gelle khibaru no kondi odaga da masland bare gelle kem fannanga ke wakati no ka yerro bicaga kenda banta ona jokki do khibaru nga kubenu ga gelle foria newspaper encadre kam ke wakati no kondire harsa kawo nyangiri kubina ngam nanti kirusu nyagan ku nga nambugo kasa kunda de ben no nanda kata de gumenga o maga ga ibiga o gofono nga o maga gelli ibega West Coast region ken konde Nelson Mani ayanda kalbe ngurnide ara ko ede ati secretary general nga kebe gani sandana logonte nga o maga nambugo de bebe gatina da kasa kunda o maga VDC development committee no konde ke wakati no konde ede anya faya kebe angam nati seve kamnu nga ara raga na bugande de gatini ken ngane Boubacar Krubal ade tarata ke kota nga o goson kaso ke tampile ndo sikko ngade iwa foria tuwa lona no ko nantide e khiru sungiria o maga gel kasa kunda de beke no konde nan daga governor office no konde kebe angam nati idagada masra laga nanda adabari ibega jokkine gelli ibega ko cerno sabali kebe ganya ikunde guminga igara kata bakka gelli place ke ake wakati no gonde ala ko ede ati khiri sunga nangiri gelli ibega ko debe ken non i meno entre kata governor office no gonde ge nganya daru tarata ngade nan ndagam na tuwa ulla no gonde adi inya kalim bala ko ida ko yede nanti gada ibega o ide gumin lega nakata anya faya ke bangam nanti agama lingu kunna iwa murnu imaka kadi nanya na hero lagam na sakunda kadi cerno sabal ina saga gelli place ke no gonde ananya de guminga gelli kasa kunda debe no gonde Mr Gomez aga digam de ara ko ati o ko yimino ngiri nan dago tam baga hankinga nan kinye gelli governor ke office no gonde wakati be oga kinyere ke governor ado welcome de ado noire ado ga atrenke bakka sabe xamnu benu oga kunya konude governor nga ajabinde nyanga kay wakati be ogolo sabe xamnu lagam na ko na ngande ati tongu nyande wakati bi angam nande iku ngada xibare be daga na kita bakka ka degu mi ke janka tongu nyande ke dimman no gonde ken kuna ega ke be ko no kada ngande sasa oga wakati be no gonde ariya wakati no gonde ke be angam nande degu mi kurmanga oga da appoint ke wakati no gonde kebi angam nanti aganya na degu menga gelle qade be ken gondire govono nga harisa ara ko ni dangande ara ko ede ati harsa de oga kebe murnu kamaga kenyani ke dimman gon qadaga kudu angam nanti qadaga gemme mo su dambe no gondire qada ngolli ke nganya ibega ko degume kurma kebe ogara kebe signi ke wakati no gondire Mr Gomez ara ken ko foria dangande harsa SG Gomez nga aga digam no foria dangande ara ko ede ati ke baru ben angam nanti ogara kenyaraga na kita bakka gelli govono nga agara ke sebe kanne berega agara kenyaraga na kuno ku dangande o ma kontan o aruha o dama mi hutu nde karagam na dabarde gelli ke wakati no ka ora ku yay nanti o ma kontan isigra kebe igara kenyaraga na kita ke wakati no gondire ibega ko ikunga treti sebe kanne bede harsa kadi aga digam de ida ko ede nanti wajokini kalide na holla kullaga ni konko na lokata fulla kunga dalle bega sukki maganya na sababu ya ikundegu minga cerno de igara bugandi gelli degu ma kunga o maga gelli de be ken gondire ina ken tunare ken kuna o wasiki kadi nan daga katta gelli minister nganga kadi kebe angam nande ya mananti nga gelli degu minga alo biran khibarenga o maga gelli jamane ken gondire yibiga ko lenkide iwakini ne ken kay angam nante idaga maslanda barne ke nganya minister of local government aro lands nga o maga gambia jamane ken gonde harsa kadi iti watele katta ana kona mane
anya dalile nga iganya sababu ya migat ikundegu men laga na bugandi bakkanu ngade har sa gomes nga aga digamde na mbugu development committee ke nokonde ati bayri angana hayde o kunya sura ku binangam nande ke dogu mi mega taare nokonde ke wakati no igara keberga na kata bakka gelli place ke non kasa kunna nokonde anya sira ke bangam nande aga yurwa berti aro kana daga nga o ku debe ke nokonde on ta dugini angam nande o ga sanganat ke ngade bayri ibga akanan ka ngure ura yurwa gaberga ura kita on ta dugini sir sugar ni angam nande iga ke yurwa daga na iga burundi no maga gelli no ngade har sa kadi aga digamde ida ko ede nanti ida contact ne ndabarti gelli gofono nga o maga ke nganya west coast region nokonde kudu angam nande aga digam gelli kibarake kamal kada kanne la arakinya nanti li kurangam nan ini geli office nol har sa report ke watile no ngalenki angam nanti ido hibe ga ko aga maslana geli khibare ke fananga ke wakati no konne har sa krisunga ibogude nanda kata governor na ko ede nanti sigra ke be gara wutude amalingi dangande ini degu men chagi place nga ke wakati no ka degu me hibe ga governor ndaka ko atita srilla ne hibe ga degu me krumbal laga na ko ke wakati no ke be ganyana degu me nga kasa kunna no ke wakati no har sa Yankuba Jallo ayanda qalbi laga agada wurndi gelle ke gafan nga wakati be aga qalbi ngurni ati rongo ibe kata degu musiki nan daga suru tamiru na hatu ala kunya daga ni khiri kili kite nga ke wakati no gonde Momod Lamin Jaaju kebe angam nan sere gabe ka do atu gelle rongo ede kebe angam nan degu mu nga suru sikki ala kunya daga aga de khiri kite nga ke wakati no gonde kebe angam nan ibe ga ko de ben kana dunke nyaga no kungade ke Lamin ala ko ede ati makumaya nan daga wara kubar ko yaro ka suru tamiru na hatu kadi kube no angam nan aga de khiri ke wakati no gonde biran kibare bi angam nan kenyaga jola kunda misrandi no konde ke bangam nan aga banjulu ndi karabane ke an konde kombo not district no konde ara kusuro daga aga de khili gel kite nga ke wakati no konde ara ko edem nanti birabi angam nanti aga kenya la kami nanti ya honi birake anya fa ke bangam nanti bira ko renya ni ke wakati no konde ida ke an kasabti ni derun kamale wakati be iga digam ara ko ede ati kusuro be no angam nanti gare khili gel kite nga ke wakati no konde awano konde bakari boja sere gabe gatu baba ide ke bi angam nanti ibrahima boja aya gani degu mi nga nambugo lami de be no konde jeren sanya kebe na ndaga wara Sidi Gomez ya aro Cerno Ndiaye Mustafa Jammeh kunku danso aro ibega ko Lamin Konte Malik Side sedega be gawtu Mawdo aro Keba Kujabide ke nganya degu mi nga nambugo makumba ya no ko Modi Jobde Falli Sane makumane nandaga wara Suleimani ya ibega ko Sisi ke bangam nanti aya gan degu mi nga nambugo e kubar ko debe no konde harsa ida ko edem nanti seretana woni gatana Westin Abil Thomas nandaga wara Mohamed Mendy aro Buba Sise aro ko araga agade khiri gelli kite nga ke wakati no konde biran kibare bi angam nanti aga kenya la kamini nanti ya hon gelli birake ka rongole wakati be aga digamde ara ko edi anisraki bangam nan activiste e ma artiste nyande ke bangam nan aga jamane kino alu jaman palede ka ke wakati no rongode atiga mu kebe munda gelli kitin ko be ma ke wakati no ina qur'an ni laga ina dabade nanti ya honi gelli birake be ogara ko kadangane ke bira ko be angam nan ke nyaga gelli jola kunda misrandi no kondi ke bangam nan aga banjulu di karabane ke an ko ndre meso men be agara ke nyaga na ko ede nanti ya honi gelli birake ko tu na qur'an ni nabarki har sakadi atiwa munda ko tu ma kalim na ko ede nanti ina kanne laga ina kini kusro tamido nyedu khay ke wakati no ndir igara dangi hakke be daga igara kenya dabare aro suru ben wala kaytu laga ni kinere ije no misro nyene wa ina nya fo ke bangam nanti ina lato bakka kum mo nambu ka dabar ninga ina lato bakka ibega ko buroni ninga iga kenya dabar ni gelli ibega ko birake aro dangi hakke be gara kenya ragam na dabar ina lato ina kanne laga ina kinya nanti lato bakka ke ngade har sakade awatti wa munda kotu makade nanti dameji bi aruka ha de dang hakke be gara kenyaraga na dabari na bonundi gelli ibira ke no kondire ibaga kata milo mutamiro nyiru iwa munda gelli kotun kamagade ina kellaga ina sagiya umaga gelli jamane ki no kon wakati bi igade gelli dang hakke no kon i family mbiran no kondire ke bi angam nanti igara dang hakke biro bonundi ni rebe raga ina dabarde ini saga gelli ken ka fannangade har sa rongode ati wa munda gelli kotun kamaga ke wakati ana kanni laga ana kini fo su angam nanti kayitin qibare nyaga ni wa igara kayitin nyaga na kitabaka gelli biran ku qibare no ke wakati no ina suraga ina su cancel bakki maga ke wakati no darun ta on no ndire ala ken sabti derun kama har sa asafe kan no rongode aga diga am ati fofo sugan gelli birake qibare nyede bayet angana fayr ani fayke be angam nande ike ke birade ikun kallu nyen kenga bayra ngana fe isara no nga family dun ko ngade yani suro nga kubina ngam nan yaga ni suro fanu nga nan taw o maga babylon no ko ndike wakati no ko ndire dingrabi angam nan ya kalle ngen nga awa no ko kabunne nan daga wara kunkuja mandinari nan daga wara kirwan daranka ado lamende nan daga wara banjulundi yundum busumbala makumbaya kubarko ba fuloto ati kusunu dingra nya kubina angam nan ya hogani ku dingra no yari angam nan yibiga isuro kasu nya hogani geli dingra ku yari har sadi aga digam de rongo ara ko ide ati
ati family ke di family dunko ngake wakati non kayti nungi maka gelli ibega ko Gambia rem Gambia jamani nga oga modu kita na marodu ya sinambe kenga nya colonial des nga ko wakati ngadi ati harsa kayti nu ben angam nanti kunya ga bogu gelli ke wakati non birake fanna nga ati kun kayti nu wono sketch plan nu kasu wanu nga ku ben angam nanti igara ko labar ni da bari gelli ke wakati no ndi araken saptin ara ko yedi ati ke di faba ke be angam nanti katina da lamin jadu ara saptin ati local transfer ben igara ko nyaraga ni da barde kunchu wanu ngade na mbugu degu mu ben angam nanti kunya ga fati awano ko ni sri fokoli ado foma degum bi angam nanti kenya ganya district chief nga o ma gatina led irik tuden jani de ado praman chief be angam nanti kenya go nyoma gel jamane keno igatina dangan alhaji demba sanya de ara saptin ati cool local transfer no chuwano angam nanti kaytu nga iwa sakki ma ke wakati no ndire ke be angam nanti ara saptin doron kama har sarongo aga digam ati hawa yanya surunga ku be angam nanti ati sisurunga idaraga ira mo gollaga ida surondi kenganya ogos bidas kandinga oga ke sine be no ndire ke be angam nanti igara ibiga ko akini ibiga ko dalli ibiga ko igara biranu kuraga igara kitam ko be igara transfer mo ko sidambe no rongo adiga mo gelli ken ka fanna de rongo de wakati be aga digam de ara ko ede ati anya fayke bangam nanti de ikun charanu nga isuronta ko no ndire CDC nga anya dingra ke bangam nanti department of agriculture nga ira dingra yo wutu angam nanti gari kutu baka birake no igra wutu igra kiniya ke wakati no ndire ara ken kasab aro kawmu be angam nanti kunya gi ma angam nanti gara jigi nanti kawana biral laga na kiniya ira biran mutu da kini aro sorotan nga family dingo no ne angam nanti gara biran laga na kiniya ka kendi mo ko ira ku biran laga ira kiniya amanya nanti ya kalle gan kay sokono no ara ken kasab wakati be aga digam ara ko ede ati family dingo ngade ira project yo angam nanti kunya ga kite gelim no ngade ira biran mutu ira kiniya hibe angam nanti ngran bin angam nanti gara wutu na kiniya ira nya gadi no aro ibga manase nga dingran bin angam nanti gara kunya ku angam nanti da ku laga na kiniya yuru wan fan nambane kote har sa ara ko ede ati 2016 no ngone momur long jaju kebe angam nan aro chief Eric Tondi Jani kunya suronga kubina angam nan i menuga dunge geli ibiga ide mo ko non nan daga kata ibiga na ko nan di suronda dan hakkel laga na dabari na li family mbiran no ko ndia kebe angam nan diga takawan na ken dabarde dingran benu ko jola ko na misran di no ko ira ken kasaptin rongo de aga diga am ara ko ati kunyi milan hibenu ko ke Eric Tondi Jani kenya serenga kebe angam nan ara sande laga ara dabari katikunga na ko september kaso mbira tamundinga o maga 2005 sine no na ko nanti nga ke wakati no gonde ibiga ko non daga ta branta ko no ay merage nandunge de na sapti nanti ibiga ko birake angam nanti soronga dang hakkal laga na dabal na libirake no to ngunya ya honi gel libirake re at ke letra wanode har sa rongo aga digam de ati family dun ko nga iri angam nanti gari na nyampa yogunu ma angam nanti kunya garo no nga gel no ngade soro benu ga ko ake momod long jaaju yede wakati yogo angam nanti 2018 no igra biral laga nawtu na kinede aro ibiga ko village development committee nga kinga VDC nga gel debe ken ko ndiere ko kanu kala letra laga na sakati angam nanti ginu warni igara ibiga ko birabe utuna kinya gelli no ngade har sa september ka son no 2008 no nga ati ibiga o led paraman chief nga kebi angam nanti ago ma gelli jamane keno igatina dangan demba sanyade akara sande laga arada barkatya aginu warni ibiga o birabe angam nanti igara ko nyawtuna kini yogo nuya gelli dingra keno ko har sa led paraman chief nga aga digamde ara ko eri ati anya sire angam nanti awase dan nanti ikunya woni birakeno kenya nagara letra laga gara sakati kunga nanti ibiga iwinu warni ibira angam nanti gara kenya wutu na kutu na kini kunga gelli kendingira banan ne khanul har saati ken sifu banan ne are qadi angam nanti ara muri magan nanti isukule biranya gelli biranu kunul ina birangu ina kiniyar aka kelle chief de aga digamde ara ko ede ati anya siri angam nanti birake ga kinne ko tambe ira transfer are nyagare nya to kono iga tinada mariama sanya 2008 sinen no ndire rongo da ken saptindi har sa aga digamde ara ko ede ati chief Eric Tondi Jani ana letra laga ana sakade na ko de wakati bi angam nandi yampay mure nga agara muri kum maga wakati be gara dang hakkel laga na da bardi o maga gelli men kasunga 2009 sine no gonde abida tampili nga o maga gambia jamane ken no ndere ken kuna ara kanel laga ara kini sere su angam nanti ga dang hakkel laga na ga da ban igaro no gelli biran ku no gonde ke wakati no atina su stop de illato baka biran ku yusunde nga i khalle gelli biran ku ya rongo har sa aga digam ati 2010 nga ado 2022 nga 2010 nga kata 2020 nga de anya fay ki bangam nandi hiya baga fatide iri angam nanti
yadi awa bitaka fatini iri angam nanti gadi kullaga igadi arreste nanti de ikun kalleti birake ida tukumando gare laga ida saki kamadi angam nanti sorobino angam nanti gara dang hakkel laga igara dabari na libran kunu kondire ken no nyane angam nanti tampendo kotanga ida kita kudu angam nanti ira tingani kebe nan katu ibiga ko ibran kurgana na kitati mo gosre ngade ara ken kasaptin har sa aga digam ati banjulundi ide gumenga ira kella angam nanti ira ken su gelli kotunga ke wakati no kondire bayr angana fayr damage be igara kenya raga na dabar aro ibiga lu antanga ko igari raga ni arrest gelli ken qafan ngade ado tukmon be gari saki kamale ira ken qaraga na kri gelli kite ngade rongo harisa aga digamde ati debu yogon wona kubina ngam nande ikay baba nyulu ndi karanu kuya awano ko ndi gelli lamina nga wara makumaya ado kubar ko de kusunu fay kubina ngam nande iga tawu no ngade ka foma al de gumenga omaga gelli banjulu ndi no konde srif kolide nan nga wara district chief nga demba sanya de kusunya suri angam nande 2016 no konde idi gongom nande ilato bakka gelli ibiga ibiranu ku yusu nden kibare nga omaga gelli gambia jamane ken ko harisa ay wakati be ega digam de rongo soro tamiro nakatu ara kunyarga ni khidi kitenga aro ibuga odegu musoro sikki ken kanya fu ke bangam nanti agi le nyani siri oranta sultin ka kumbane mogara ibuga kara yogo riti kadangani alla gana kumbane koy o maga gelli jamane ke no kon harisa ona jokki do khibaru nga ku ben angam nanti ku nyaago ma gelli jamane ke no ndike wakati no ndere ke be angam nanti voice newspaper encadre nga yaga da khalibe laga igara wurni gelli ke ga fan nga nyim masil ayaga da khalibe laga na wurnde wakati be aga diga am at gambere ngabene re ke wakati no jamane ke tonko na ati khanu gon igara iwe inyagali mbalagu laga na ko e ari kontani mbalagu na raga na ko gelli be ga ko hinu ben angam nanti ke nyaga terne ibe ga jokki ni gelli digital baf certificate registration khibare nga omga gambia jamane ke no sare kayit kurumba ke be angam nanti ga nyaragana iga bugandin ke wakati no gondel tere moko bi angam nanti iga kenya trenina kamma ke wakati no idi kontani mbala ko laga ida ko se ibiga ko ministan ka be marantenga geli sample lakka o ma gambia jamane ken ko yere harisa de ira muru nanti wa muru ministrin ka be marantenga sample lakka ngal ina yasuri kubin angam nanti sigira kempo ke non tenga ya katuna raga na dabari mo ko su dambe no sira su angana su le gelli ke kayit kite ngade anna kata kita gelli jarandu kanu su no de ke be angam nanti aga ne wono suru nangande harisa de iga digam de iti registration process ke be angam nanti iga da barni mo ko be no ati bayir angana fayde gelli ana joppe o go son kasunga abida filandinga o ga ke sine be no sere gabianu angam nanti jigram kutiye nga igra raga na ko tarde be ga kitene gelli golle ke no alo wakati be iga kenya raga iga westni gelli golle nda barni nga o ma gelli gambia jamane kino ka voice de ikatu nankini soro ngade soro bin angam nanti digira masal laga na dabar awano ko ni kenya mariama chamde ke be angam nanti ata ko tinna sukutan ko ara ko ke dangande na ko ere nanti de ikunda la tele ke registration center no ko ka wakati su itellade iri ro munyantelle banambe su makita bido sikkilenki de angam nanti kota itellade gelli soko banga imakita sere banenti no ko angam nanti iga katuna ibiga ko ke kayti daga na kita mo su dambino ati bayir angana hayde sere ampakke bega bakka iga munda na register ke wakati no ko ndir ati simme magade ministrin ka be manantenga sample lakkengade in kaba ibiga ko gollendo hoyre nyata ragana na dabali ke wakati no gollenga jono mo su dambino ko na wari angam nanti asuka katuna kita mo ko beno ko ndi awo mo galli jamane keno kan na ko kada ngandi ke wakati no ani fayke be angam nan angana daga registration center nga ke wakati no ndire na ibiga ke kayit daga na kita ata ko tangen ankam made bayit angana fayde gambia ina huwa munda gel qortiye nyan ko ke kayit fo yakki be angam nan aga katun nan dabari gel qortiye kanu ko ken kuna de ina hoy iga hibe de barande ina soro nya tampindini ko ibiga wakati numa ibi bonondini soro maga gel jamane ken on bayir angana fayde haju gabe yana soro nga kubina ngam nanti ga walla iga tele sigil layninga kiyemu mantu hari ibiga ko bani hari kayti bani inta katuna kita gel jamane ken on ken takawan nanda barde har sa ibrahima boja aka ga digamde gambian kenyen aga digamde ara ko ede ati yin kawani hero lagana ina sakuni fofo su angam nan kortin tampinya gan adabar ndenga gel jamane ken on ina lato bakka kengade ati ka ki wakati bi angam nan ku gada lonchinde na dabarti ke registration khibare o maga gambia jamane ken gonde ira presso nyara igara sagu suron kamade bayr aga iga munda na dabare mo gombe wutile mane an kenga kibangam nan agarante nan dabarde ken kuna ani fay kibangam nan hi gabu nyana no kubinangam nan yuru wantan khibaru ben gon kaban nan dabarde ima kun dabarde ina kay biga like nguti ga sakko kamma mane kaniga ken dabarni har sadi aga diga am ati ke biga ani fay kibangam nan butte miranta wutu ke wakati no an kamangilla gelle so ba hana nyede ke bi angam nan anga kurtene nan daga sigi layni
ngade anna yagaru ngalla lemnu nga bammini halle ke kiyete no gonde de nanu hellade kenni fayke bangam nande iga sikki wakati gabe no gondi kebe angam nande iga daga kebe intakki tati mo nga at kem patan kallon qore nyani gelli jamane ken gonde hada sa ati ke national identification nga hibiga o national hibiga o jamane kayti ngade ani fayke bangam nande anta kawanya na kotanga jamane lemmen ngade na kita o maga gambia jamane ken gonde ken kuna ina hero tan daga ina sakunde suronga katuna register na ina kita mo so dambe no gonde ilungun no gonde wakati su dambe angam nande iga na pare na kitade simila development nga bintu sisi akaga digam de ala kweri ati ibe ga ko hibe angam nan ikunga kenya wala ke wakati no gondire marem fasan nga ida kenya raga na iga tirnin gelli khibare ke no gonde ke wakati no ati bayri angana daga no anyana fay ke be angam nan anga hinu be no raga na angi wala no ngade kenni fay ke be angam nan aganta nyaake fakade ati bayri angana isirentu no nga awal no ankam annan katu ibe ga ko kat kira na kita bayri angni ki hay igilla urom me ke nakato nyano gondire nan daga sigi line ngade ati gana kenya line kayde hina kiyemu manchura kana ina sikkiya bido sikki lengide iga ke mo mbanen be da barne at hari yibiga ko ta ban ima kaduna kayde lagam nakitade at yibiga ko soba fananga e bita fananga ikiya green nan daga yibiga ko nunga ida kaman kontim paramare me nyanyi sikkinunga at ken kaman konti sunu kon soro kabi bane kotti an nin kati ni kati lagam nakita akota no kon wakati bi aga digam at wakati bi angam nan angani tirni ina ka kono nanti connection problem nyana no kon aro tikitu non kanya fa ki bangam nan iga nyemede ken ni hay ki bangam nan sere gabe cikino nga kebanga non ticket ganti maga iga katunu takkellono gelle kebara ken on iga register nam gombe meanwhile aga diga mu kale kebanga non aga golle sa hampol lak nyede iga man to konko de ala sabtinde ala koyri ati bayri angana fay ke wakati non o sun kaba me ha muna ke dimano nandi ke baf certificate ke sare kaydi bi angam nanti oga wutukunude ani fay ado yibiga national health insurance nga oga ke botu na wutukunude ati ke wakati no ati bayet angana a campagne nga agari wakati be ado tampe no kotanga ado kenya ligel jamane kinon bayet angana fay sere gabi ambaka kenni fay ke bangam nande agara ya xara ke wakati ka challenge nga sakanwa tampe no kotanga sakki kamma ke wakati bayet angana hayde yibiga o neto ke aponte ngene sirde ke bi angam nande kuranu ka iwatel iwarni wakati damme no kenni kuna on kawana mi famwale nanti ayeti kungale yibiga o hinun trende mo ko angam nanti kenya na ken sabde ka kenni mugos o kuy min hammi ngani kebe ke wakati kenya de ona wari ku angam nanti sentan subi angam nanti kunya yer iga ke registro daga iga da barnde ananya foye kebi angam nanti asuka katuni khallen kita mugos damino at ka bari angana daga dingrata nunga kempeti foya ke angam nanti aga nyini geli non fannanga ke wakati no ndire ken kuna atide o sun kawam na mi hamwade ka jamane lo mungade ido qaru ngamede iti ke wakati no ndire ke ba certificate bi angam nanti gara kenya ikibare lo ndike wakati no ndire iti kiyemu manga alla way sikki suru kabi bana kotana kita kaman kontim paramare men kondi ida ken sabtindi o maga jamane ke pepa derun kama ke wakati no kondi a kenyanta abango maga ibiga wo loptanin ka kebi angam nanti gara kenya raga na bugande ke nganya ibiga ko bundu maternal ado child health hospital nga o maga gambia jamane ken ko ndire ida ibiga ko sefe xamne laga igara bugande ke wakati no gonde wakati be iga de gam ida ko ida trada ke kotanga anya kotanga ogo son kaso nga abida tamundo tumunga o ke sine be no gonde me kan tamundo bane wakati nga o maga geli jamane ken ko fonnan kay nyaga ne gwani ke be angam nanti agariti ibiga ko igo fonya o maga geli to inte nangani o maga geli loptane ken ko tangan nem fol la nga serbe marante nga geli no ngade kenda waran nanti allo anay gande ke daga ana kini geli jar ibiga ko to inte ke geli loptane ke no gondire wakati be angam nanti agara kella agara dabarde uciga karade anya foya ke be angam nanti ida kuna daga ne nambugo tangane fol lakinga na ko eden nanti keti wakati be angarne bugu geli to yentengal ka ba wakati be angara gande ke wutu angara kine ke wakati non annan kawan nambugo asillanga ke wakati non ma ibega ko visite ni wakati ngana kine alla wayrini annaro no anni visite ka kendi mo gosde wakati be angam nanti tangane fol lakinga agara wutu na kuna daga ngande ke agara nya sere ke be angam nanti agama dungede haresta ibega ko tangane fol lakinga ke be manante anya serenga kebe angam nandi aga giri ke wakati non a supervisor nga kinganya akamudun kenga akilitenga adaga ada kibare kerega ada kunada ngande wakati be agara kibare ko agara ko ikamudun kenga ngande kengri angam nandi agara kata ya gareke adigamu ya gareke dangande be harisa ya gareke madunge nambugude angam nandi gara sefe kanu benu kunada ngande harisa tangan nem fol lakengade adaga kata ya gare be angam nandi kenyaga jalan kompen no na kibare ko na mo ko kunada kenkari angam nandi de siso nga kiten no ke wakati non ari ada kibare ke mutu na kunada nanti tangan fol lakunga igara sefe kanni berga igara kunanda ngande annan kawanna antritika bayr ke wakati ngon ani wakati ya kibangam nan vision time etke nanti alli bogu serenya a wakati mpedi sa sayde ma ke wakati ngon daga angana wakati ngita ge luro ngon igana all of nan tanalli alla wayrini ken kanni wakati bangam nande kagal laway nalli nambugu geli garantonga
to into ngawma gele loptane kinon ka ari wakati bi angam nati bi akata tanji ke milite europe ke man kay duru men xanga gele no ngale imadu ngede kempalle yagare kenya fay ke bangam nan ari qadi aro hero kur matanari ke bi angam nanti de ke wakati no gondi geli jarandi ka ke no aro siso nyal aro townga agara ko eden nanti an kawan nan kini geli ibiga o to inte kay o ma gele loptane ke no gondere wakati bi aga bogude aga lerne qadi aro kungarde anya fay ke bi angam nanti de igara ibiga o to no kro siso ko ibiga tanga nem fol lakinga ati sasa de auto anna kini kiya ina kini ja ibiga watu tekiya bayit i watwa aga dingrabe kaya gare ke anya srenga ke bangam nanti aga barana ku bukatu no tunna kine gare nanti andaga ibiga ana kini geli ibiga watu teke be ga no nga ke wakati no ndiri anya faya ke bangam nanti maganya ibiga iduru mena kanga nonga me hutu ndenga omaga geli nonga de maganya na sababu ya angam nanti ke ya gare de aga sikki angam nanti ke tanga ni ke bangam nanti aga tanga le fol lakinga omaga geli loptani kino maga hentana tanu sikki o maga geli jamane ken gondre agara sreberaga agara henta kenyani Mr. Lamin Maniyar ira saptine deren kama haresa ida ko eren nande daron ta gon non uniform be gayde aro loptane ngollenga na ibiga ko timmande ndabarti gollem mo sere entraîné ngade amanya sere yakki bangam nante aga sa yibiga ko aga kenu yagare ke aga nyam mo su dambe no gondir ama katuna ken ndabarde ama dabarde ama fenda suraga aga saga ide kenya fo yakki bangam nante ida consultation laga na dabarde ke likam dum ko ben ganunga ke wakati no gondir ida kibare ko ida report kata police station bi angam nante attintante nganunga ke wakati no ida yagare keraga ida arresté police nda daga ida deten uronga ara sago ma geli jarandi ka ke no yibiga ko lopte yibiga ko gegeli police station ngade ira sabti hada sa loptane ke management ngade igadi gam de iti ay ina sigra ke suutwa kudu angam nande to nga sabatin ke khibare no ni mo su dambe no ndire ira ke ka sabti hada sa ira ko ire nanti anya fa ke bangam nande Mr. Lamin Mani wakati bi angam nande agara fentade anya mo su dambe no akatudu marana akatudu control no nga amakatu fo dabar ni ke bangam nande aga ibga luwa sokindi lagana aga dabar ni kendi kuna ona ke mo mbana newtu kade oga kono kakun staff benu ga angam nande kaga golin geli loptane ke no nanti agara manya berga agara dabari kundure agari butel laga agara kari kasuna ka butel laga kana kari golle nyanda ka sababu kana ka golle ndabarti mo ko srenga o ma gel nunga bayre ke dingre angam nande gajan dingre ne mamman kan dingre nyagani at hande buti annam butel laga na anna kari anna kata golle ndabarne golle bi angam nande ke nyagara an sababu gel gol nyan dingra ke wakati no ka fofo sugan hiya ke bangam nande o gan kawana wutu gel khibare ke no gondre ona wutu justice nga aga katunu nankite mo ko su dambe no kondi ida ken sabtindi o ma gel safi kanna nambugu gelli aga bogo maga gelli loptanen kan nokondi kebe angam nanti o maga bundu maternal hospital nokondi hallendi ogati jamme foundation ke wakati nokondi ka kendi mogosta anya fo kebe angam nanti igara ken sefe kanne daga igara bugandi keddi man nokondi yagare nga igata mbugo aga madunge nambugo maga nyana sababu ya agara yibiga ko yibe marante nga tangande fo lakinga maga nyana sababu ya angam nanti agara fentano nga ken kama itambu laga agara tuka keddi man nokondi ke wakati nokondi nasima ura kajiki baka gelli ibiga ko ibiga o golnya lumun gol dingranga anga gol nyanga dan sababu no anna mbutten kada nan gol ndabarti mo kani right we nga anga kawana dabarki wakati no gondire ka kendi mo gosta ona jokkido kibaru nga kuben angrat nanti ku nyaago ma gelli jamane ke pepa deren kam ke wakati no gondire ke bi angam nanti e kawo nyaaga bugu o ma gambia jamane ke no gondi ke wakati no gondire angam nanti ga munda nambugu na but internet laga na dabarde tabro boja ayanda khalbe laga agada worundi gelli ke ga fanna ngade wakati bi aga khalbe nguruni de ara sabtinde ati gambiaro mu nga kawo bi angam nanti gara kenya raga na sigindi gatini dangane coalition of progress nga o ma gambia jamane ke no o ko ali nankay na kana daga laga na kitaw ma gambia jamane kino iti wamunda gelli inspector general of police maga kinganya police nun chukiri senga o maga gambia jamane kino ko lire na ko eden nanti sugule pamit nya ma ibiga ko kanne nya ega katunu baka na buti internet laga na dabare tenku en no gelli jamane kino bayre tampedo ko tabega sakka jamane lo mun kam gelli bire mo on fanna ngawa gelli ibiga ko igo hono jongo nun kamma ba ado tapla ko na kare be ga terne gele man sakunda ke wore ado be ga gol nyam bla ko bi angam nanti fonna kay wakati gollen kitade kenni fay ke bangam nanti go amunda na butin trene dabar gelle ken kafan ke letra be igara daga naki gelle police nun kam dun nga o ma gambia jamane ken no sidi chamle ke bangam nanti ay gani ka won president nga ke wakati non ayanda araga na sayni de gelle kafon to on ngani ke wakati nanti waddi gamu nambu ikun kafon to on no ndi gelle jamane ken no ma jamane ke sel nga ke wakati non nanti corruption nga tapla ko na
karibi angam nanti ona kenya raga na gaja na nyama o mga Gambia jamane ken on har sa letra ke ida ko eden nanti kawo ke sefe kanun no ida ko nanti wa ken fa ke bangam nanti iga malay ibiga jokkinde be angam nanti kenya ga saka gelli ibiga jonkon kam o mga gelli jamane ken on aga ni kape bani ko tiede imalay gelli ken ka fan ngade haro ka ibiga jonkon benu ga angam nanti kunya ga saka e sansindo gaw so lan khibari nga nan daga wara rampan corruption nga o mga Gambia jamane ken on arama baro man sakunda ke woden ani fa ke bangam nanti iga ma dunge gelli ken ka fan ngade haro ka national assembly nga dalle be gara gen nan cikide iga ma dunge na anti corruption bill laga na dangene nanya luanga o mga Gambia jamane ken on dire ina ken fukata nyana ko dire ida ken kasapti harsa ida ko rem na ile tran ko nanti iwamunda na uti butin nga ina utuan na joppa national assembly bilin kebe angam nanti kenya ga gel député ko kebe ko maka gel banjur no nan ga wara makati square ken ko ndire kebe angam nanti ina kenya ga na dabarde ina butinter ne dabarde gel kem funda ndang kanya no kondi har sakal ida ko dem nande fofu su ko region nye o maka jamane ke ton ko na ga xanu ko ina iba butinter ne la ina dabarne nan ga kata governor office nu ben angam nanti kunya ga gel region su no ko o maka gel jamane ke ina tour e biga me kan tam nga so banga kata me kan tum nga de ke wakati ane gi butinter ne la iga dabarde har sa iga digam ida nanti anya fay ke bangam nanti ina mundan na kesira na dabari o maga geli jamane ken gon ida wuti da ko IGP nangan ke wakati no gon ida saptin har sa kawo ke ida ko ede nanti angana fayde ke plan be ga munna na mugu na demonstration laga na dabari o maga Gambia jamane ken ina dabar ina mundan na dabari November kasunga abida tamundi do baninga o ga ke sine be no gon bayet ikun constitutional right nyani kenga ke bangam nanti a garanti tengani geli 1997 constitution no gon o maga Gambia jamane ken gon der ida ken kasap har sa kawo ke ida konnem de la ida dabarti wo pollution nga igara e sebe kanni berga igara bugande wakati be ARR banjun fonnan kayuma iga bugum nanti iwa butinte na la iwa dabarne ikunde sebe kanni la na bugande nanti kanni manage nankini nanti wa bakay wa butinte na la iga dabarne igara keberga na plan umga tenike kota nga banjunu capital ke no ndire ida sefe kan laga na ntide ima permit laga na kini ku nga ke wakati no ndire ken idi kay ibega ko ido ken sefe kan pollution ngala kenya ko idi raga idi konne bakka kengade har sakari coalition of progress nga ega digambe ida ko ren nanti pollution no ken sefe kan ara koy nanti e qur'an ni laga ara bugani no nanti dictatorship nga mare burenga ina munda na kenya terni anu ka ibega ko luwa suri nga haram re magum pakkenga ida ken karaga ida burundi angam nanti suronga kenya raga iga exercise ni bayra freedom of assembly nga na me kaw dingran nga adon nan demonstrate ken right nya ke bangam nanti iga ke kenyi maka ke wakatno ilay kuma na bakka kenyede adu tapla ko na kare be ga terne gel man sakunda ken ko ndiere ara ken kasapti adu ka ada ko ada ko nanti onta jokkini na ayi bugaw nan nunge public order bi angam nanti kenya ga no ke wakatno iga kenya daga angam nanti gaidu semmen kenya ke wakatno iga finu terni ke bangam nanti agama haram por gel tapla ko fanna o mga Gambia jamane ken ko inta ngene kenga ko coalition of progress nga ila ken sabti ndigel iletra no de itira letra la na sakata gelli ibega ko e pollution cu kam dunki nga IGP ngade nanti wamunda iwa bakka na but internet laga na dabari o ma Gambia jamane ke no konde har sa kyan ka gana girno ken dingira bane Salif Sonko ayanda khalibe ngurde ati Abdoulaye Ndiaye kebe angam nanti igari bani o ma 3 years jorna kanan ke nyaga na ke nga o ma Gambia jamane ke no konde aro ke movement aya fo ke bangam nanti ati surom kite ke wakati no ko kubenu gamunda na mbugu na but internet laga na dabari jamane ke tonko na gari sunu konde nanti ibara tapla no na karibe ga terne o ma gel jamane kinon sefe kanne be agara kenya gam na bugan gel audio no ko ndike be ga sakkedo al awanga Mr. Ndiaye ida mugo aga digamde aga dijigram kutiyel laga ara koyde nanti harisa iga bara tapla ko laga na ga jabako maga gel jamane ke man sakku nangure ke be angam nan president arambro aga non kanan kaw ke wakatno anya foye ke be angam nantide o su yaari ngaki ngar ken kaga na girno padiya mu kibare bi angam nantide minister Bakari Badji ayake ngaru ken kanu on maga gel jamane kino ko ndre kesunu foye ke be angam nande atora nga saka gel jamane lo mun kam Mr. Ndiaye de wakati dangfal anya serenga 2019 ke sini non agara kanan ka wala na da barti kawnga iga bogu angam nanti iga butinte non laga iga da bari omaga nanti 3 years jorna iko yibiga 3 years sinenga akinya ke wakati non wakati bi angam nanti coalition kanan ko nga iga layru kanne berga iga kini jamane ngam nanta timede in qawanna nyankade ki letran non
kempalle iri di angam nanti gadi aresde iri tilongondi kite nyaaga njoronga ira charges laga ira saki kamade charges ben angam nanti gadi laga na saki kamade alle iri angam nanti subsequent nga amanda la iri charges ku bogi kamade o maga gelle qaso dantan to no kondi ira ken qasapti ken kuna anya foye ke bangam nanti higa ben angam nanti abus ado ibiga ko corruption nga ke bega nyana o maga ke man sakunda wure ke wakati no kondire anya foye ke bangam nan ka khalsin kasaranga jamane le mu khalsin ken kanya foye iga kasarana kawun kam magele jamane ken no kondire ken foye ke bangam nan ugan kawasi kere na ke laga na gaja o maga kasare kawun kamare har sa news nga ya ala ko ati pepa dero mbuga kumina ngam nan ko dangin tekino nanti kawol legi aga bugu nay news kule laga na ko nanti aga nya ke kibale de ke tampe be ga saka hada manun kam corruption be ga saka jamane lo mun kamade gele man sakunda ken gonde ado igo honu jonko nga kape bana kotia gele jamane ken aga nya iga makere gam na setul o maga gambe jamane ken gonde ado anti corruption bill ken na ya luwa gele jamane ken anya na fay ke bangam nan wa baka iga butin internet laga na iga dabar november kason no on o maga gele gambe jamane ken gonde se fe kan nga Mr Njay aga ken kono ara ko ati o suwan kawara gene nambugude o suwan kawa bukke ke wakati no on ta kawa nanunge president nga ke wakati no gonde aga ibga ko ke jamane aga imbello no kenga kawun kam mageli jamane ken gonde ati hanide ke kawo bega munda iga baka kun angam na di butin terlenga iga munda na kellaga na dabari geli jamane keno o sumbugu na warde nanti kasaran ta kawana njoki o maga geli jamane keno gondire wakati su angam nanti ganare nanti mbugu iwa butin terlenga na iwa dabar on kayya ke wakati no gondire ato gana kayya anya na faya ke angam nan o kappe o duwa dangan o gajana o duwa dangan jamane ke gana sir o swa dangan agana bro swa dangan ken kuna iwa kirna na warti gambere mentuya so potanunga nan daga bugu na mbugu 3 years jot nan ko ndiwa aro ibiga o jamane ke kanna nonju o suna bugu angam nanti iganati ombo kota mbina butintere nabare ona bugu ona ken nabare ida ken saptindi o maga ibega ko pepa derun kama ke wakati nokondi harisa ogana girno na brebe angam nanti igara kenya laga na bukandi ke wakati nokono nanti ida ibega ko jamane le mun kume kenya nokono ibega kata tankabe alo million kabi nokono o maga gambia jamane ke nokono ke wakati nokondi yere mo kada kelliti umar ba ayanda khalibe laga agara wurni kayro bicika kenda barni muhammad sinira wagara kita kinga fam 94.7 Mr Sinira assalamu alaikum ando trinkana na meku nyampa live kinga fam 94.7 sagira nga su community to on jamu ngari trinka mosle nuwari mokose wakati dangi falle president adama baro anya serenga kebi angam nanti agara meeting nabar aro CRR ko nga kara sebe kanu yogon ko kiben angam nanti sere gabe gamal lingu ay kenga malingu sere gabe dangan o maka ke wakati no Mr Adama manaka sebe kanu ko nga angam nanti igamage mayke igamage mu jamane do mu nga ke di man kon musikira do watin trinka na ngani tigam pero ga koni idan kemmetene no gondi kenya gani atigam palano ngati tigam no gondi siara ko ndangane khalisi be ga pomperi ni siara ar kelli jawara kiena lawara ya jam kenya kemme mar no ngani yo kai ndaga tawo ina ndaga me fahamu ikunda khalisi kinia yo kai duru nandaga tawo gemmambala ko ngano ngane kai duru nandaga tawo indaga kacha kenni hiyayi amakawanta bakka ke lakken nogondi serebe gane ko kanan kenga ke time donga nogondi gemmambala nga iduru ndaga nongani akan kawanta na killebe oto kenno nga kenyani ke ya a kengarat nanti da khalisi bagan kinia already iwati gana khalisi kini sorobe no ya poine khalisi mboge kunya makaya then ake kur kata kenga ananti da ngani pasu taroda ka mugu then kung nataga igara khalisi kini sorobe ni agamanya ti mo nga deni da ko kay ini tirndi khalisi lo minna kaya deni agaro no ko be ina here nya iga hibe sakay kamay na sakay kamang kira fahmin yang kawanta man jakunu ye dinan dana lita ko kuda khalisi kini ya deni kadaga kadinan daw kana me faham kompen no gondi kempeti kanan kitiga me aga kawanta hibe be ngene ko ay kawanta tel kundunga aganani ahak lendo kontimbagande nya gani ahak lendo jamanen ten ko nya gani ahak lendo jamanen golle nya gani ke ngalongani ilandinga ati khadi ati ike ta henga ike da killebe da bari jawara do ya jamme tutaare imada bari tampilro tankragero sino hilli ma tankragero sino sikki onadi kenni se hay ke gelli sino sikki hallendi ma sino naati hallendi awaketi game konno kuni so hay hido no gama kide inda awanta nambugu kanan kerakken no gondi kanan kenna kawanta nyana hiyayi anga diga mekbel konno na nya actual information nyai diga mun nyai hibe no gakite kala nyi diga mun konno lenki sere ndan confront anda bu annati
no anke makango o angana ni kampanye ho galingan danna ko kulku diga mo ay makawanta pakakanan ken lakende kanan ken nan kawanta ngam diga mi andra ho suko concrete evidence nya kawanta ni no ngane ngane ngana tirnde umbale allan tarni nalli diga metana ko ibero ken ganda bana Mr. Snira anna ken konno kammo ka bane kanu ko ni president ngana diga mu kudiga ndam kunu fay ku binangam nanti concrete information nyani kenga e biga factual information ala kati konno kempalle anti konno kammo khani jawara ta hen no gondi kilube no gar jawara gari dabari ran kunne ya for 30 years ya jam meriye ya jam men ke trans gambia su dabari gelli bandi so kunta ma yere ma base ran kunne anda famba laman ko do pasa mas ya jam men dabari jaban kille ke ya jam men dabari kun su fren kun ngano ngani ya jam har ya jam men khabane kille dabari to gambia no gondi baron ta ran kunna rakan kille dabari ga dangi na utu pase katak ko inai Allah famba kombo aga kilube ni mandra ba aga ko tinta on kilube no do ko ri wala hari bane ga complete Allah famba sasa kemba ka kam ga gati ni ga kilube no tabari ya jam medu jawara suma cenda bari anken kata ga ko na wala ngra kilube no jopalanti kene no ko Allah ha ko no dangane nanti baron taare ama kille dabari o ma angam nanti gel jamane kino ana ko cembane ko ta sakuni oh Mr. Snira on tatu hibe ganya ka haga daga ka anyway ona try khadi ona kita ke wakati no gonde anyi leri ne khadi odana jokkido masla very interesting ati ibega go gelli arama baro nari ke wakati no gondere ana killum ana ko cembano ko tera gana agi sagundi ni ke wakati no gondere ama katuna killera ga na su dabarati mo khonga o maga gelli chamane ke no gondere harsa o wakilli khadi ke wakati no gonde ana jokkido kibaru nga yibe angam nanti very interesting topic ke di man khonde Mr. Snira harsa ani mo ndo sunenga me khadi agani ni mo ruta ko gada ko kada ngani mo kombe mo gada rondi gelli kibaru no khonde wagara kita khadi ke wakati to tora Mohamed Snira Allah bay jokki ndo sefe kannga kendi baro amanya gellanare ana taw ama kille suraga gara sigini na nyama ke wakati no gondere agaiti na ko cimbane ko taraga na sakoni jamane kino right to ora anta no ngare purna tirndi be jabe ka baron taga ga dangi ko ina kille ke no gondi kenya ne kille ngai gara hibe igara hibe lunch mi gara hibe kinyandi aga dangi ken no gondi kille na minna ga igara hibe joppa igara bagandi nan tiken kille kinya ida ngoni ana minna ga yero andal kusino tummi no gondi baron taga ama kille su dabara ga et kembane ko te ni tirndi ni ina li rectify gella ga nanya gara kille da bari be ga kinye igara munya ga dangi ko ina kille ke no gondi na ko inga kendi ke wakati no gondi wakati be aro kusoro gara ibe ga meeting nda bari kunyanya sefe kanu ngaba agadi ko ba ke wakati no gondire anga majigi nanti kunga baka gelle presa lakin right ku anya se kanu ngadi ko kun kana nunga kenni kay nan kira udunu na gati karan compare maintenance Gambia aida udunu classroom sigindi kendo karam ngolum taguranunga kuni tiga moy grese ma president ambaro anganani pakka gati ga muno kawanta te mana ina tiga mu ko ini sagara dangane akan kawai be no konno ina atema ina ini saha walla ka ini sagara dangane ina kilai aga kawanta kuyen konno because time so angana pogo angana tiga me suko asuni tampon de nyai tiga men tano ngani hibe oga tini development yana no ngani hibe ga jamane le munde mana hibe ga jamane le mun tuundi ni nan to kanu nan tuuko jaman ko no gondi kim tano ngani ana tiga mo ko hibe ga agananya kugananya e ibiga ko kana dagenya agara kullaga ni dabari o maga gelli jamane kino ke qaran kombesu kenni yurwanya ni kinga o maga gelli jamane kino gondi ari ala yurwalitiya sasa ina list of school no kubagandi school be hakka be gara dabari gara maintenance ujo no kullagati ado ujulu sikki school classroom ke be gari dabari ina te commentary bagan to ni wari nuari mo sirangara wakati duru nanchefra nuari Mr. Snira nuari ndo kenyani Mr. Snira nga nasima uswanda sefe kanu mugagara sefe kanu benu ko ke wakati no harisa una jokki do kibaru nga kubina ngam nantu Umar Ba aya gada khalibe la gada wurni gelli ke ga fanna nga auditor report no benu angam nanti kunyaga bo ke wakati no nambu national audit office no gondire ida ko edem nanti konti mugande be igara kenyara ganna dabara 2018 ke sinen no gondi man sakunda igara ibaga na brebe angam nanti gana dépense de angam nanti sefa kamno benu iga kunyara gana ge bugande ke dimman no gondi anya fay ke be angam nanti kasara fo ko ari angam nanti aga takki o maga gelli jamane na brenga ke wakati no gondi hibiga kata tanka be alo milongu kabi kami alo tampile do udunu sikki tampile alo godo nyiri kenya nya fay ke be angam nanti jamane ke ga kume kenyo wakati be angam nanti jamane man sakunda nga iganya
kalsi nu lagana ni fara ko bakka gelli jaman palle kalsi no dolan no nanya dalas ngari o maga gambia jamane ken ko nede har sa auditu nga ida ko rem nanti na burebi angam nanti kebi angam nanti igara kasuke wakati no agan kawanyini no ngale gelli transit account no o maga gambia jamane ken an kawanyana million bane kamo fili tan nakati aro ujuni bane tan nakati aro godi banede kenya foye kebe angam nanti agama kite ke wakati no gondere aganta no ira saptini bayad angana fayre edi transit account nga ken account way angam nanti igara gana ega sikindini omaga gelli jamane ken no qasine ngana kala de fofo sugano kenya na foye kebe angam nanti igan qawa su kece garo no dingra be no gon inaro gelli no nga ke wakati no gondere ira ken qasap agana nya fogona to no anyana foye kebe angam nanti aga la samendo jagale litin aro tirni ni mo gon no gon kenya na foye kebe angam nanti tirni ne ngabe ngaro no nga igana e safa kanu lagana ina bugane na burende dépense mo gon kebaringa ara wayna ina safa kanu bugande kubina ngam nanti gama kitere ira ken kasapte ira ko ere nanti be ga ko report no gondire na brebe angam nanti kenya ga kini igara daga angam nanti ga dépense de ira sapti na daga nanta daga kamo sikki tanjike aro milongu filli kamo karagi tanjike aro ujunu nakati kamo nakati tanjike aro gode ban kenya foye ke bangam nande man sakunda egara kellega egara dépense de na dépense do dingranu nga kubina ngam nande ido kunya kitunga me kitten no gonde gel multilateral nga alo bilateral nga institution nga o ma gel jamane ke no aro jamane ke selanga 2018 ke sine no gonde ka kenya foye ke bangam nande iga ma bugandi o ma gel financial statement no gonde o ma 2018 ke sine no gonde yibiga auditor nga itima ken koni de ke wakati no gonde har sa wakati be iga digam ida ko ede nante anya foye ke bangam nande auditor nga de ida muru nante yibiga ko ke na bure igara dépense de yibiga ko dingranu nga ke wakati no gonde igara kharsu no kura igara kiniere ida dépense minaka kun kaytu nan kawana mbugade har sa ida ko edem nante yima dungere na kun kaytu daga na kiniya ke wakati no har sa report nga ida ko edem nante anya foye ke bangam nante gambia man sakunda nga na buru ben angam nante igara kunya daga ni kasu ni kawma me ke wakati no gonde itam mon daga sigya kamo karage tankarage aro milongu nakati kamo karage tanyere aro ujunu tummi aro goro tamiro hillo ke wakati no gondere ira ke an kasaptin kunu tamon nya angam nande commercial bank nu benu goma gel jamane ke no gondere kharisa ibiga ko 2018 ke sine no financial statement nga yima kun kanu daga angam nante igara ko gelin no ngade harsa man sakunda it liability nga khadi ken daga siga tan nakate milonge kamo karagi tampili aro ujunu nakati ke wakati no gondere ira ken karaga angam nanti igama ken karo kibaru no gonde igan kabiru no kibaru no gonde ima ken karo ndi omaga gelli biga financial report ken no gonde omaga 2018 ke gasine no gonde omaga gambia jamane ken no gonde harsa ken kanya fo ke be angam nanti gambia man sakunda ngade anya fo ke be angam nanti ibiga ko san kontan se fe kannunga ira kenga fo kita wakati be angam nanti I financial statement no gonde angam nanti iga soron chankondina gelli no ngade ira ken kasapti nambo auditor no ngade harsa auditor no ngade iga digam report no gon ida ko edem nanti inna brebi angam nanti kenyaga jongalle no gon adaga sigi kamo fili tan nakati ado milongu karagi e yibiga ujunu tamiro segu kamo fili tan sege tanka be alo goro segi ke wakati no gondere ida ken karaga ida saptin o maga jamane pepa dren kam ida ko edem nanti kena jongalle nya no gon angam nanti tambo nyagarage nan segi ya gelli ken kafan ngade ida ken kasaptin o maga derun kam na brebi angam nanti kenyaga kasare ke dimman no gon wakati be report ke ga bakkade ida ko ede it misappropriate nga na brenga angam nanti kebi angam nanti igara dépense kawun kam kebi angam nanti o ga kume kenya no gon ke dimman no gondire kebi angam nanti gambia jamane ken no gon itanga na hayre million tamiro nyeru tanka be alo ujunu sikki tanka be alo ujunu nyeri wala kamo siki tansake alo goro nyirde kenya foya ke be angam nantide agan kawan nankite harisa ogama kita ke wakati no december kason no atanji kino baninga 2018 ke sinen no kondi harisa ida ko eden nanti gambia immigration department nga seaport kino visa process ke bare mbane koti no milo mbane kamo siki ujine kamo siki ujunu fili kenya foya ke be angam nantide kenya gan kawa kenya nya foya ke be angam nanti kasi angara kenya daga na a collecti gel visa ke bare mbane bare no gambia jamane kinol ka bayr angana hayde yibiga kata ka monyer ujine bani koti ida kenya daga na to kata man sakunda ngade ken kaga na girno tambo ngano ke bangam nanti ke be gan kaban nanti e ga matu ke wakati no ken daga siga kamo hilli ujine kamo tumi ujine ujunu filli ken kanya foye ke bangam nanti harisa aga siki jongal len no kondire igama hakitar birikama health center on accounted revenue collection nga ke bi angam nanti birikama sample la kinga ke wakati no na brebe igan kaban na collect de ken daga siga kamo nakati ujine
kamo nakati wujunu filli kamo tumi tanyere aro godo nakati de ken kanya foye ke bangam nanti igama ken karaga na collecte angam nanti igama aro gelli kontinno ko ndire ken ka kasare hada sakke mo manen kaynu ngare bayit angana fayde e keri wana ka dingranga yibe akata million filli kami aro tanji kero wujunu tumi kamo filli e kamo sikki tampile aro godo nyeri ken kanya foye angam nanti aga kasare gelli no ngade ken ka gana girno janjambure ka dingra banan ne ken no ken kadaga sikki kamo karagi tampile aro wujunu bane ken kanya foye ke bi angam nanti harsa ken ka angam nanti de ken kanya foye angam nanti iga kume gelle ken karabana ka national treasury ngar ken kanya foye ke bangam nan na bruben igara kunyaraga igari withdraw bakka gelle old TMA no khondide ken kanya foye ke bangam nanti de adaga sigi million nakati tandume alo ujunu nakati kamo sikki tandume alo goro sikki de ken karisa amakati wakati be iga digam de ida koyde nanti ibega ko transaction be ga dabari projecting ke bare ngan nambugo department of forestry ngar adaga sigia kamo sigi tankabe alo ujunu kabe kamo karage delas de kenka angam nanti da withdraw de kebe angam nanti aganti sefe kanun kanun kas withdrawal be angam nanti gara kenyaga na bugani geli na buren fol lakinga gambia no konde e yibiga gine bisaw no konde kenka daga sigia kamo siki tankabe ujune delas omaga gambia jamane ken konde ida kenka sap ken kuna ida sapti nande financial attachment mission be angam nanti kenyaga paris kanu konde february kason no 2014 kesini no tampile alo ujunu nyeri kamo karagi US dollar euro nga angana cheki o maka Gambian dollars no ada kana siga kam e yibiga o million kamo karagi tankabe alo ujunu siki tankarage gode ken kanya faya ke be angam nanti da ken kabugandi ke wakati no intatu aga sakka dingrabe ke dimman khondire anya faya ke be angam nanti store ke gile nyene mo sir ka ko mane mo gada nyane kadanga ni o maka Gambia jamane kino odison ngade itibiga kata tankabe alo million kabi Gambia o kume ke nyano ko wakati be khalsu no ngani hara ko no bakka e dollar no konde kata ibiga o dollars no konde ke wakati no konde kendi ko an xibaru nga usuntu ndo nyakal tunga dik nyande ki wakati no ki FM 94.7 ke dimano ko ndre awa biga ko surtu nga lay takilo no masla no kallen ko na ko la bana to mahiluta una bugu studio no xondi xana yam po maga wakati ki ali xindi sir ka kendi mo gusta surtu nga lay takilo no masla no ko xalabe na kirne ndabar yodo bi ci bakka studio no ko la bana ta ma fillo ona ke nyawto na bugu studio no halo assalamu wa alaikum salam kiro bare nuari mo program di wasre fanwari vraiment c'est bon là bismillah programme di Ibrahim potensi ko ko da puti den na war en jogo ma ka di ma jakunda baga su ya ga mo ko ke mo non de wala la boron di don de permen are bu den da na ka din ja wala ka na ya ka no fi nga ide ga ma na ba ngani na mo nuari mo yo ka na ikulan ni ko ni ga ko ni ha ma ka wandare nuari mo bela na ki ñaar pour sama ko be ki ya nuari inshallah mare kenyan ati kana buguta i maganya sore ku bena ngam nanti bobunu ni ndenga iga dabarne o maga gambia jamani kin khondere las kola ona kenya to kimbe wa bakka studio no khon hallo assalamu alaikum allo leno ko toranta ko rasmu anko ma jamde no ko bolle no war mo sir sa yo gaay ana ma paro da ke so diga mi ajade iyo wala hada ma den anga ho sunya na nya to kam wala picha ga dul jakki ne ko soron na jakki mo sir wali ya jamme to muto mo haranga malay wullenga aka adi kamba kullente kenna maka mo sir kembide ko fodande mo ngala ko nga yere gelle ko era maka ba soni singuru kay jori kontenya bat gelle ko era maka ba da sunya simen to kontenya kuda yere suni sankan sonya le mo ngakara na haro kembide o firka ma ba ime yo ko no nyano no kuma mi julo skulu kida para kene da ke kille ko do so ande ke mi ngani ay waya kana ay fa nja se di dara da ke ko ci sa hunde nya ke ja ya da me project nya idan aka ke ngati ni ja da ke gon ni ja da ke gon ta ta ke da so ron ka ma da dole de so wana here na na sino wana ke mu so ron ati da ni ja da ke nya na nya ma ke nya mo sir hada ma no aka ho su konno so ron na su re ko tini a ho su ke tini sada ta ko ni de aji kwano na ke nya ko ni wano na to ko mera ka kebe su ko nan da ke da ban da ke da ban ta ta ti be da bon ne yere man sakunda ado ta be be ko soron ka ana ti ke na le ki na da be ki mari me ko ana da ko be ke ambassador ma ka be miliyo ado miliyo tani ado karba ha kenya expense ko na wele punda kenya support ana kunya sagare ya te golle da ado ni bella dun jamane no no sir wallahi yo anu ar kenya ni wala hada mana nga ma to ko ngana garen ko lara ko de nan tidin dinaja nuare mo sir yo na kiyan kere ngamo amin nuare nuare mo sir wakati mpaya ga nyima laga na ko mane ko mo gari na kibaru kende ka bana king fm 94.0 bye bye makumba
The best radio station in the world. In the world. Is right here.